Fi di'r hynna o 4 o blant, a fan hyn, yng ngwaelod y bristir, y gawson ni'n magu nes o'n i 9 oed. A wedyn pan nath Llunos, y chwaer gosa ata i, gael ei phlant ei hun, 2 o ferched bach, fan hyn oedd hi'n magu theulu hitha. Ond yn anffodus, ddechrau'r 90au, mi nath y chwaer arall ei glesni farw mewn damwain yn Bangkok. A dwi'n cofio dod i'r tŷ yma i weld Llunos a'r plant, a ffrindiau ni'n dod hefyd, ac oedden ni gyd yn eistedd yn fanna, yn cael panad, yn hel atgofion am glesni a gati. Beth nesaf, dyma na gath yn neidio ar sil y ffenest na fanna, a sbio fewn arno ni drwy'r gwydr, ac oedd ni ryw bawennu, fel sa eisiau dod mewn. Felly mae Ceri'r hogan ienga, rhyw 2 oedd hi, yn agor y ffenest am yr gath yn dod mewn. A ddoth hi ato ni gyd yn tro, rwbion yn erbyn ni, canu grwndi, a sbio i fyw yn llygyd ni. Ac oedd hi roi sylw arbennig i Llunos a fi. Llunos a fi'n sbio ar ein gilydd. Ti wedi gweld y gath mar o blaen? Rioed. Ac oedden ni'n cofio, pan oedden ni'n blant, wneud y gêm na pa nifel fysa ti. Oedd hi'n anodd dweud efo'r gweddill yna ni, ond oedd glesni bendant, cath oedd hi. Achos oedd hi wrthi bodd fo cathod, oedd hi'n symud fatha cath. Cath oedd hi. A wedyn, ar ôl i'r gath ma, dwi'n ni'n rhyw fath o wneud i ni deimlo'n well. Sicr oedden ni'n teimlo'n well, cos oedden ni'n teimlo'n y glesni oedd hi. A wedyn, mi ath hi drwy'r ffenast, ac i ffwrdd â hi, a welwyd byth mon i wedyn. A'i glesni oedd hi? Dwi'n meddwl.